Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wabil uzlati lan kelawan uzlah al-madhkurati kang den tutur yahsulu hasil apa tamarrunu nglatih alal khalwati ing atase khalwah allati hiya kang utawi lati khalwah iku ahadu arkanit thariq salah swijine pira-pira rukune thariqah al arbaati kang papat bin nisbati kelawan den nisbatake lil muridina maring pira-pira murid wa baqiha utawi keri-kerine arkan iku as-sumtu meneng wal ju'ulan luwe was-saharulan melek bengi wa bihadhil arba'ati tasiru dadi sapa al abdalu pira-pira wali badal dadi iku abdalan pira-pira wali badal wa hadza utawi iki madhkur minal maqalah minal bayan kulluhu yaskabani hadza iku fi haqqil muridi tetep ing dalam hakke murid alladzi yasluku kang ngambah dalan sapa murid binafsihi kelawan awak dhewe murid fa inggana mongko lamun ana sapa murid iku tahta tarbiyati syaikhin tetep ana ing dalam ngisor-ngisore pemulasarane guru fala buddha mongko wajib mim mukhalatatihi saking ulihi nyampuri murid wa menyampuri syekh saking nyampuri syekh wa mukhalafatil ikhwani lan nyampuri pira-pira kanca alladzi yu'inunahu kang padha nulungi sapa alladzin ing murid ala sulukit thariqi ing atase ngambah dalan fa idza dhahabat mongko ing dalem nalikane wis ilang apa ru'unatu nafsihi pira-pira kumprunge awak dhewe murid wasara lan dadi sapa murid iku minal arifina tetep saking pira-pira wong kang makrifat fala tadurruhu mongko ora bebayani ing murid apa mukhalatatul khalqi nyampuri makhluk jami'an halis kabehane li annahu murid khina idzin ing dalem nalikane dhahabat ru'unatu nafsihi sato wasara minal arifin iku layara ora ningali murid ghairallahi ta'ala ing liyane Allah ta'ala wa alam lan wurosira annal fikrata ing sak temene fikrah iya ya fikrah iku al maksudu kang den sejo wal uzlata lan sak temene uzlah iku wasilatun dadi lantaran laha maring fikrah wa mu'inatun lan nulungi alaiha ing atase fikrah. Summa bayana nuli mertelake sapa bagi musannif al umura ing pira-pira perkara allati tusibu kang maknane apa lati umur al qalba ing ati idza lam yahsul ing dalem nalikane wis ora hasil lahu ketui qalb apa tathirun disucikake bi uzlatin kelawan uzlah wala fikratin lan ora kelawan pikiran bikolihi kelawan dawuh Mbah Kiai musannif kaifa yashruku enten sing yusyriku enten sing ngangge yusyriku monggo niku sing penting maknane kaifa hale kepiye yashruku mencorong padang bersinar apa kolbun ati suarul akwani kang utai pira-pira rukune pira-pira rupane pira-pira kaun ayil mukawwanat tegese mukawwanat minal adamiyin wa ghairihim adamiyin iku muntabi'atun keecap atau kraket
fi mir'ati ing dalam kaca pengilone kolep bi'tiqadi kelawan i'tiqate qalbu annaha ing sak temene mukawwanat akwan sami mawon iku tadurru bebayani apa mukawwanat wa tangfa'ulan manfaati mukawwanat wa tatalluihi niki atafin i'tiqadihi lan kelawan oleh ningali kolep laha maring mukawwanat fi khusuli amrimma ing dalam hasil endi-endine perkara kang ana minal umuri kang tetep saking pira-pira perkara wa ta'alluqi lan gumantunge kolep biha kelawan mukawwanat utawa akwan sami mawon am kaifa atau hale kepiye yarhalu budal ayasiru tekse lumaku apa kolep ilallah wa huwa hale utai kolep iku mukabbalun dibondo diserimpung dibelenggu ai muqayyadun tegese den taleni bisyahawatihi lan pira-pira syahwate kolep an-nafsiyati kang bangsa nafsu wal muqayyadu ta kang den belenggu diserimpung dibondo iku la yumkinuhu ora kongang ing muqayyad apa asairu mlaku am kaifa atau halih piye yutma'u atau yatma'u kepengin apa kolep ayat khula niki jenengane tanazuk damel ngeten yatma'u kepengin ayat khula ing yen to manjing apa dalikal qalbu ngoten mengkono-mengkono ati fa'ile yatma'u yadkhula nggih ten dalikal qalbu niku hadratullah ing kaharibaane Allah bi ayyu syahidahu lan yen to ningali apa qalbu ing Allah wa huwa halih utai kolep iku lam yatatahhar ora sesuci apa kolep min janabati ghafalatihi saking leline kolep kang disrupakake janabat saking leline kolep kang disrupakake janabat ai min ghafalati tegese saking pira-pira leline kolep asyabihati kang disrupakake bil janabati kelawan janabat fakama yumna mongko kaya oleh dicegah sapa al junubu wong kang junub min dukhulihi saking manjingi junub al masjid ing masjid kadzalika hali kaya mengkono-mengkono yumna dicegah sapa man wong istaulat kang wasani ali ngatasé man apa al ghaflatu leli dicegah min dukhuli khadrati rabbi saking manjing keharibaane pangeran am kaifa to hali kepiye yarju ngarep-ngarep apa kolep ayyafama ing to paham apa kolep daqaikal asrari ing pira-pira lembute pira-pira sir wa ya utai daqailal asrar iku al ulumu pira-pira ilmu ad-daqiqah tukang lembut allati taridu kang temeka apa lati ala qulubil arifin ing atase pira-pira atine wong kang makrifat wa huwa halih utai kolep iku lam yatub wis durung tobat apa kolep min hafawatihi saking pira-pira keluputane kolep wa ya utai hafawat iku mabarang yasduru kang metu apa maminu saking kolep minal maasi nyatane pira-pira maksiat la angkosdin saking ora saking nejo wa inna ma ta'ajjabalan ing mestine gumun ngrasa gumun sapa al musannif min dzalika saking mengkono-mengkono madukira kaifa yashruku am kaifa yarhalu sak teruse lima krana barang fi dalam dzalik minal jam'i nyatane ngumpulake bainal aqdadi ing dalam antarane pira-pira perkara kang lelawanan wa utawi jam'i bainal aqdad iku muhalun muhal wa hadhil asya al madhkurah iku mutadaddatun perlawanan wa inna isyraqal qalbi krana sak temene mencoronge ati binuril iman wal yakin iku mudaddatun melawani lidzulmati maring peteng allati istaulat kang wasani apa lati zulmah alaihi ing atase qalb birrukuni kelawan condong ilal aghyari maring pira-pira liyane Allah wal akwani lan pira-pira kaun pira-pira barang kang wujud saliyane Allah wa timadihi lan tetanggenane kolep aleha ing atase aghyar akwan
wal masiru utai perjalanan ilallahi ta'ala biqati aqobatin nafsi kelawan nempuh piro-piro dalan rumpile nafsu atau undak-undakane nafsu iku mudadun melawani lil i'tiqali maring kesrimpung fi habsil hawa ing dalam ngakere hawa nafsu wasyahawati lan piro-piro syahwat wa dukhulu hadratillah utai manjing ing dalam kaharibaane Allah al muqtadiyati kang natrapi li taharatil qalbi maring bersih ati wa nazahati lan tegese bersih ati iku mudadun melawani lima maring barang huwa kang utaima iku alaihi tetep ing atase qalb bayane min janabatil ghafalati nyatane piro-piro leli kang disrupake janabat allati muqtadaha kang utai patrapane janabat iku al ibadu ngeduh wa fahmu daqaiqil asrari utai maham pira-pira lembute sir al mustafadati kang dialap minat taqwa saking takwa iku mudadun melawani lil israri maring netepi alal maasi ing atase pira-pira maksiat wal hafawati lan pira-pira keluputan wa ilaihi lan iku tetemaring fahmu daqaiqil asrar ila akhirih al isyaratu ta isyarat biqoulihi ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim wattaqulan wedya sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum lan meruhake mulang Allah ing sira kabeh sapa Allah wallahu ta Allah bikulli syai'in iku alim wa bimalan kelawan hadis ruya kang diriwayatake apa ma fi ba'dil akhbari ing dalam setengah pro hadis man amila bima ya'lamu warasahullahu ilma malam ya'lam utai wong sapa iku ngamila ngamal sapa man bima kelawan barang ya'lamu kang ngawruhi sapa man ing ma warasahu mengko paring ing man sapa Allah ilma ma ing ilmune barang lam ya'lam kang wis durung ngerti sapa man wa kullu wahidin utai saben-saben siji min hadhil arba'ati saking iki papat iku sababun dadi sebab fima ing dalam barang ba'dahu kang tetep ing dalam sause kullu wahid fantibau suwaril akwani mongko utawi melekate krakete utawa dadi keecape pira-pira rupane pira-pira donya akwan niku fi miratil qalbi ing dalam kaca penggalane ati iku sababun dadi sabab fi takabbulihi ing dalam kecancange kolep kesrimpunge kolep bisyahwati lan pira-pira syahwat wa takabbulu te kesrimpung atau kecancang biaklan syahwat iku sababun dadi sebab fil ghaflati ing dalam leli wa ya utai ghaflah iku as-sababu sabab fi kulli hafwatin ing dalam saben-saben keluputan wal hafwatu te keluputan iku sababun dadi sebab fi amal qalbi ing dalam wutone ati fi amal qalbi ing dalam wutone ati. Bismillahirrahmanirrahim. Niki masih menyempurnakan penjelasan makalah kemarin, makalahnya Mbah Kiai mana fa'al qalbah syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha midana fikrah. Jadi tidak ada sesuatu yang lebih bermanfaat pada hati dibandingkan uzlah. Dengan uzlah hati ini akan bisa berpacu di medan fikrah, medan tafakkur. Dengan cara apapun itu masih kalah dengan cara uzlah ketika untuk memberikan manfaat pada hati ini. Banyak orang berupaya bagaimana hati ini bisa suci, hati ini bisa dekat kepada Allah. Berbagai cara dilakukan, membaca Quran, berpuasa, sholatul lail, macam-macam dilakukan, pergi haji dan lain sebagainya. Semuanya kalah dengan kehebatan uzlah.
dengan keistimewaan uzlah untuk membersihkan hati ini. Uzlah itu menyendiri, insiradul qalbi, jadi hati menyendiri hanya kepada Allah, hampir sama dengan khalwah. Kalau khalwah itu mengasingkan diri, menjauhkan diri dari orang banyak. Sebab dengan uzlah itu orang bisa masuk di dalam medan fikrah. Fikrah itu sairul qalbi ilallah, perjalanan hati menuju kepada Allah. Ya, kalau maknanya fikrah sih bisa bermacam-macam. Bisa juga orang itu sedang merenung, sedang fikrah, menjalankan hati tapi menuju kepada duniawiyah, bisa juga. Sedang fikrah, sedang tafakur menuju kepada seorang wanita, bisa. Menuju kepada fikrah, tafakur, menuju kepada kemewahan, bisa. Tapi yang dikehendaki ini fikrah, perjalanan hati menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling hebat, ini melalui uzlah daripada melalui tadi yang saya sampaikan. Melalui sholat sekalipun, melalui zikir sekalipun, ini lebih hebat uzlahnya untuk mensucikan hati. Sebab niki sudah menjadi watak kita. Kita akui saja bahwa bila mata ini melihat, maka hati akan terpengaruh dengan apa yang kita lihat ini. Karena mata itu adalah pesuruh hati, kongkonane hati. Begitu mata lihat, masuk di dalam hati, dan hati terus mengolah seperti itu. Nah, ketika kita bercampur dengan orang banyak, berbaur dengan alam sekitar kita ini, kita akan sibuk, hati kita akan sibuk berpikir pada hal-hal yang tidak manfaat, bahkan akan terganggu hati kita. Nah, maka ketika kita uzlah, semuanya itu bisa kita hindarkan, karena hati tidak akan dikelabui, hati mboten badhe diapusi, mboten badhe diganggu kalian apa yang kita lihat selama ini. Mula enten dawuh, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Kita berpikir hanya 1 jam itu lebih baik daripada kita ibadah 70 tahun tapi tidak pernah nyantol atine. Atine orang nyantol, pikirannya gak nyantol ning keharibaan Allah. Nah niku mungkin juga dengan kita uzlah, kita akan bisa lebih tahu pada diri kita sendiri. Dengan tafakur, merenung, muhasabah, kita akan tahu siapa kita, apa yang selama ini kita lakukan pada tahun 2020 ini, dan ya pengalaman kita selama ini apa. Semuanya akan kita temukan di dalam renungan itu. Nah, kalau kita sudah menemukan kelemahan kita, kesalahan kita melalui renungan-renungan itu, melalui uzlah, ketika kita menyendiri, tentu kemudian kita akan bisa mudah untuk bebenah diri. Karena tidak mungkin orang itu akan bisa mengobati dirinya sendiri ketika tidak tahu saya ini punya penyakit apa. Ketika orang itu wajahnya penuh dengan kotoran, penuh dengan arang, dia tidak ngerti, tidak akan bisa membersihkan wajahnya, kecuali dia mesti harus tahu dulu dengan cermin. Nah seperti itu. Maka untuk ke sana kita mesti harus muhasabah, harus mengadakan renungan-renungan, mengadakan tafakur yang tidak diganggu oleh apa saja yang ada di lingkungan kita. Ini bisa dilakukan dengan cara kita uzlah, dengan cara kita khalwah. Nggih. Tapi orang niku mboten betah
tiang khalwah niku mboten betah. Dhewean ngoten niku mboten betah. Karena nopo nggih? Karena ketika dhewean niku dia merasa kesepian sebab selama ini dia selalu melihat hal-hal yang menarik nafsunya, menarik syahwatnya. Saman kira-kira seminggu khalwah ora turu karo bojo betah sampean. 7 hari menjelang isya kita toto-toto ning kamar merenung, telinga kita buntu, kita menelusuri kehidupan kita, mencermati kesalahan kita yang selama ini kita lakukan. Iso sampean? Mboten iso. Kenapa ndak bisa? Karena selama ini mata ini kita gunakan untuk melihat hal-hal yang bisa mempengaruhi hati. Oleh karena itu bisa uzlah dengan baik itu waktunya tidak singkat, perlu lama. Nabi Musa sendiri butuh waktu 40 hari, masih ditambah lagi 10 hari. Nah, Nabi Musa, Kanjeng Nabi Muhammad butuh waktu 7 hari, tergantung pada orangnya. Kemudian Sunan Kalijogo itu butuh berapa tahun itu? Lah awake dhewe kok tiba-tiba uzlah hasil ya sulit. Bengi bar uzlah sewengi engko esuk ning mall meneh. Nah, buyar meneh uzlah ini. Nah niku. Jadi butuh latihan. Gimana kita bisa uzlah, kita bisa menyendiri hati kita itu bisa kita simpan, kita letakkan di satu tempat yang tidak ada orang yang bisa mempengaruhi. Monggo bagaimana caranya? Nah, dengan uzlah kita bisa melatih untuk berkhalwah. Khalwah niku nggih niku wau. Dengan kita menyendiri dari orang banyak, kita akan bisa berlatih untuk khalwah, untuk memisahkan napa menika hati kita, wadak kita dari orang banyak. Kita bisa melatih itu. Karena apa? Hati ini tidak bisa pisah dari raga kecuali apabila hati ini menyendiri. Hati ini tidak akan bisa terpisah dari apa yang kita lihat kecuali harus kita singkirkan, kita simpan. Jangan kita beritahukan apa yang ada di sekitarnya itu. Hanya dengan cara itu. Ini adalah salah satu daripada rukun thariqah. Orang jika akan meniti thariqah menuju kepada Allah, uzlah salah satu rukun. Yang 3, diam, jangan banyak bicara. Yang 4, perut harus lapar. Yang ketiga, yang keempat, kita harus berjaga pada waktu malam, berzikir kepada Allah. Niki arkanut thariqah. Tidak bisa. Orang-orang yang meniti jalan menuju kepada Allah tanpa melalui 4 tahapan niki mboten saged. Wong arep kepengin ketemu karo Gusti Allah kok cerewete ra karuan. Mboten ketekan. Wong arep kepengin ketemu karo Gusti Allah kok wetenge wareg terus. Pengen iki, pengen iku dituruti ora iso. Ngomong tok kowe. Wong kepengin ketemu karo Gusti Allah bengi kok ora wani melek. Turu terus. Womane esuk wis turu. Baru kuwi nyekel tasbih zikir ora iso kowe, ora iso. Wong kepengin ketemu karo Allah kok sabane ning kono ora iso. Harus ada uzlah, harus diam mulut ini, harus lapar perut ini, dan harus berjaga mata ini. Nah niku. Dengan 4 ini, pilar 4 inilah wali abdal itu menjadi wali. Wali abdal menjadi wali hanya dengan 4 pilar ini. Tidak bisa ditinggalkan salah satunya. Orang kok wali iki wetenge wareg niku mboten enten. Ora ana wali kok nek bengi turu ngorok mboten enten. Nah,
Kadang-kadang karena dia hidup di suasana, di tempat keramaian, maka dia mencoba hatinya untuk memisahkan kepada keramaian, dari keramaian ini. Dengan cara apa? Ya dengan cara mempunyai sikap yang tidak sama dengan yang lain. Biar sekalipun di keramaian tapi hati bisa uzlah dengan berbagai cara ditempuh. Nah niku. Jadi pilar 4 ini menjadi satu rukun. Rukun itu kalau kita tinggalkan satu ya batal kabeh. Ngeten niki uzlah niki bagi murid yang di dalam meniti menuju kepada Allah itu tidak dibimbing oleh guru. Kados kula jenengan pamane sing orang duwe guru membimbing kita kepada Allah, dengan cara sendiri kita bisa. Tidak harus kita mesti ada guru. Malah nek suloyo gurune malah kita ora sido bener tapi malah melu-melu suloyo. 4 ini aja coba kita lakukan. Uzlah, as-sumtu, walju, wasabru. Kemudian pikiran kita itu berpacu di dalam medan menuju kepada Allah. Insya Allah kita sampai dengan petunjuk Mbah Kiai ini. Kalau kebetulan kita memang berada di dalam tarbiyati syekh, berada di dalam pendidikan guru, maka mesti kita harus terus berdekatan dengan guru itu, dengan guru kita. Jadi kita harus berdekatan dengan beliau, dan kita mesti berdekatan dengan teman-teman yang bisa memberikan pertolongan kita untuk untuk menuju kepada Allah. Nah, jadi betul bagi orang yang ingin suluk kepada Allah itu teman-temannya harus teman yang sepadan. Kowe pengen ketemu Allah, kumpulmu karo wong sugih-sugih, karo wong sing seneng ngalor ngidul, gak iso Pak Kiai Mukhlis, gak iso. Nah, yes, ya kudu karo wong sing sepadan ngajak menuju kepada Allah. Wah, wong arep suluk menuju kepada Allah kok mayoran terus, dangdutan terus. Ini khusus sing arep suluk lho, aku ora kok maidu sapa-sapa. Sing jare arep suluk lho, arep atine arep menuju kepada Allah. Ora iso. Nah, kalau nanti semua ini sudah kita lakukan dengan baik, maka kita akan berhasil menghilangkan kebodohan nafsu, kebodohan hati kita ini akan bisa kita hilangkan. Yang selama ini hati sering dikelabui, nafsu sering dikelabui dengan apa yang kita lihat yang sebenarnya itu bohong semuanya. Kalau itu sudah hilang, maka kita akan menjadi golongan orang-orang yang makrifat. Kalau kita sudah menjadi golongan orang yang makrifat, monggo silahkan. Akan kumpul orang banyak, tidak apa-apa. Akan kumpul dengan orang banyak kalau kita sudah makrifat. Sebab suasana batin kita sudah berbeda. Sampai arep nambah bojo lah ora apa-apa lah. Janji hatimu wis makrifat. Lah iki wong wedok-wedok serik wong ngaji toreko kok atine serian ngene mboten. Jadi fikrah itu adalah yang kita maksud utama. Nah, itu tujuan kita itu bisa fikrah. Kemudian uzlah itu hanya satu wasilah agar kita bisa fikrah dengan jernih. Jadi uzlah dulu baru kita bisa tafakkur dengan jernih seperti itu. Nah, kemudian Mbah Yai akan menjelaskan kepada kita apa hal-hal yang menjadi musibah hati ini. Musibah hati ini banyak musibah karena tidak kita ajak uzlah, tidak kita bersihkan dengan cara uzlah dan fikrah. Apa akibatnya yang menimpa kepada hati jika kita tidak uzlah, tidak fikrah? Kaifa yusyriku kaifa yasriku, nek ndelok masdare ten iki fa inna isyraqal qalbi niku macane yusyrik, tapi kang kathah macane yasriku yasraku. Monggo lah niku bagi orang-orang ahli tasawuf, lafal itu tidak penting, yang penting maknane piye. Bagaimana mungkin hati ini akan bisa cerah, hati ini akan bisa bersinar ketika bentuk-bentuk dunia itu masih melekat di dalam kaca, di dalam cerminnya.
bentuk-bentuk keduniaan, khayalan-khayalan ini masih melekat di dalam cerminnya, tidak akan bisa. Ya misalnya melekat itu punya keyakinan bahwa apa yang ada di dalam alam ini bisa memberikan manfaat, bisa memberikan madarat. Ini salah satu daripada pengaruh duniawiyah. Engko nak aku ngene, jadi betul-betul masih dalam makom asbab yang dekik, makom asbab. Tidak akan bisa, hati ini akan bersinar, hati ini akan cerah. Masih punya anggapan bahwa apa itu namanya, dunia ini mempengaruhi segala hal yang kita lakukan. Nek orang ini engko ngene, orang ini sehingga pikiran kita selalu diwarnai dengan kecemasan, dengan keraguan. Nek selagi ning ngoten niku hati kita niku mboten resik-resik. Ora bersih-bersih, hati kita itu tidak akan bersinar, hati kita itu tidak akan bisa cerah. Jadi tidak mungkin hati itu menjadi cerah, menjadi bersinar ketika rupa-rupa dunia ini, aneka ragam dunia ini masih melekat di dalam cermin hati. Saman wis ngerti to niki? Wis ngerti to? Dadi mulane saman aku ke ora dadi wali-wali wis ngerti saman. Napa sebab ya sing ngono kuwi? Karena hati kita masih melekat pada dunia seisinya ini. Ya, mulane kok dimaklumi mawon nggih. Wah, nek ngono aku ya ora iso. Nek wis putus asa aku ora iso wis esuk rasa ngaji meneh. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatihi. Tidak akan mungkin hati ini bisa berjalan menuju kepada Allah, menuju kepada keharibaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ketika terjerat, ketika hati ini terjerat dengan syahwat-syahwat kita, dengan keinginan duniawiyah kita. Ayo pengumuman atau totoan sapa wong iso tumuju maring Allah ketika hatinya itu masih terjerat dengan syahwat, tidak akan bisa. Niki sampean kula sampean wis ngerti. Mulane aja ngaluwara. Kapan aku kok ora tekan-tekan pangeran? Umur saya ini sudah 67 tahun. Kira-kira saya mulai mukallaf itu saya sembahyang sudah 50 tahun. Saya zikir sudah 50 tahun. Kenapa kita belum sampai kepada Allah? Masih saja di jalan yang sama karena hati kita terjerat oleh syahwat kita. Lepaskan dulu kaki kita, lepaskan dulu hati kita dari syahwat itu. Insya Allah kita bisa berjalan menuju ke sana. Am kaifa yatma'u ayatkula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Atau mungkinkah hati ini bisa masuk, diterima dalam keharibaan Allah ketika masih belum bersih dari kotoran-kotoran yang diumpamakan janabat. Orang junub masuk masjid itu tidak boleh. Demikian juga hati yang kotor dengan kealpaan-kealpaan itu sowan ke hadirat Allah tidak boleh. Kita sowan ke hadirat Allah harus dengan hati yang bersih. Ojo ngimpi kowe ketemu iso sebo ning ngersani Gusti Allah nek atimu ijek kotor. Harus dihilangkan semuanya. Paling-paling upama lawangi ketemu Gusti Allah kini Jakarta kula sampean lagi ten mriki niki mindak-mindik cek kotor. Muga mlaku meneh sithik ngresiki nafsune, ngresiki kotorane ati, teko meneh fitnah, mundur meneh, kapan tekane. Mulane saya sering mengatakan kita tetap berharap bisa. Kapan itu? Ketika nafsu sudah hilang. Kapan itu nafsu sudah hilang? Ketika kita sudah atang-atang ning dhuwur ranjam wis resopi lah ketop mungkin lagi bisa. Saman ingin menunggu waktu itu ya daripada sama sekali tidak nggih.
am kaifa yarju ayyafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi, atau mungkin hati ini bisa berharap dapat memahami rahasia-rahasia Tuhan, sedangkan hati itu belum bertobat dari kesalahan-kesalahannya. Tidak mungkin kita akan bisa memahami al-ulumud daqiqah, ilmu yang sangat lembut ya, masuk di dalam hati kita. Jangan berharap itu apabila kita belum bertobat dari kealpaan dari kesalahan-kesalahan kita. Nah, Mbah Kiai mengungkapkannya itu dengan kata-kata takjub, seolah-olah Mbah Kiai ku gumun. Ora mungkin kowe iki saja ngimpi arep bisa ketemu Allah, atimu arep persen nek jeng ngene-ngene. Napa Mbah Kiai kok gumun? Sebab itu mohal, akan bertemu sesuatu yang mohal. Ketika hati orang itu masih dipengaruhi dengan mukawanat, disandingnya dengan kecerahan hati, tidak bisa ketemu. Kaya dene ora ketemune awan bengi. Sebab itu berbalikan. Hati resik kudus, hati bisa cemerlang, harus bisa hilangkan pengaruh duniawiyah. Nek duniawiyah masih ada, hati tidak akan bisa cerah. Mula selama ini kita ngoyo ketemu karo pangeran, hati menjadi cerah, tapi ternyata kita masih melakukan sesuatu yang bertentangan. Wah, kowe mbak om bertahun-tahun poso lah, 40 tahun, tapi hatimu masih terus melekat kepada duniawiyah. Jangan harap hatimu akan bisa bening. Ini sesuatu yang mukhal. Ini kata Mbah Kiai Musnab, arahnya ke sana. Meneh napa Mbah Kiai kok seolah-olah gumun wong sing menuju kepada Allah sementara dia masih dijerat oleh syahwatnya? Iya, karena tidak mungkin orang itu akan bisa berjalan kalau kakinya itu dijerat. Nggih mboten? Jangankan menuju kepada Allah, sampean akan menempuh jarak yang 10 meter ketika kaki jenengan dijerat, bisakah kamu berjalan ke sana? Tidak bisa. Maka harus kita hilangkan dulu jerat tali-tali yang membuat kita tidak bisa berjalan menuju kepada Allah. Itu adanya di dalam hati kita. Nah, niki nggak mungkin juga kita akan bisa hadir pada Allah ketika kita masih kotor. Nah, kotornya hati kita, hadirnya kepada Allah itu sesuatu yang bertentangan. Maka harus dulu bersihkan hati itu. Sebagaimana orang junub tidak bisa masuk masjid, kita ingin masuk masjid, hati kita harus mandi dulu, harus bersihkan dulu. Dan bagaimana mungkin kita akan bisa menemukan sir-sir yang dirahasiakan oleh Allah yang hanya diberikan kepada orang-orang makrifat ketika kita masih salah. Mulane enten dawuh ngeten ten Quran niku, wa yu'allimukumullahu wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim. Takutlah kalian semua kepada Allah. Nek awake dhewe wedi karo Gusti Allah akan memberitahu kita hal-hal yang kita belum tahu. Dalam hadis ada man amila bima alima, tenriki bima ya'lamu warrathahallahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa mengamalkan ilmunya yang sudah dingerteni walaupun sedikit, Allah akan memberi tambahan ilmu yang tanpa belajar, yang kita belum tahu. Nah niki ini pengembangan ilmu itu langsung dari Allah, tidak melalui belajar. Sampean tahu sedikit sajalah, misalnya sampean ngerti perintah Gusti Allah, dadi wong iku aja nesunan, aja serian aten. Niku mawon sampean lakoni, mangke sampean niku entuk ilmu sing liya-liyane. Nggih. Mangke sampean dengan sendirinya ilmu yang lain itu akan diberikan oleh Allah. Inilah yang namanya ilmu mukasyafah. Inilah yang namanya ilmu laduni. Ketika kita mengamalkan ilmu kita betapapun kecil, nanti akan dengan sendirinya ditambahkan oleh Allah. Dari kita menjadi orang yang pemaaf, nanti akhirnya kita akan tahu ke hikmah
orang maaf itu, orang tidak dengki, orang tidak pendendam. Lah ngene kok arep dadi wali iki piye? Atine apa-apa sithik serik napa serik. Ibu-ibu pengen nyoba. Nggih. Pengen nyoba sama raserian, latihan. Kepengen mboten? Kepengen ya Bu nggih? Bojone kon rabi meneh. Iso apa ora sampean? Wah, mesti diwancam ya, awas labrak sampean. Wes. Nah, ada di angel, mulane aja ekle kepengen ketemu pangeran wong ngene bae ora. Isa akan mendapatkan ilmu-ilmu yang sangat dalam, tidak bisa semuanya itu. Yang ada harus dilakukan dulu, diamalkan dulu, baru nanti kita akan tahu yang lain akan diberikan oleh Allah. Nah niku 4 ini berurutan. Terus 4 niki 4 sing dikandhake Mbah Kiai kaifa yusyriku niku berurutan. Napa menika jenengane kotore hati niku sebab awake dhewe niku kecancang kalian syahwat. Nah, atau ngeten, melekatnya bentuk-bentuk duniawiyah di dalam cermin hati niku ndadekno sebab awake dhewe niku kecancang kelawan syahwat. Lah kecancang kalian syahwat niku asal usule sangka leli. Leli niku asal usulnya sangka kesalahan. Kesalahan yang kita lakukan itu membuat mata hati kita buta. Nah seperti itu. Jadi berantai-rantai begitu. Tidak bisa kita tinggalkan salah satu. Subhanallah, betapa sulitnya kita akan menuju kepada Allah. Nah, ya mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan pada kita. Suatu ketika kita akan ditunjukkan oleh Allah jalan menuju ke sana. Kalau yang memberikan petunjuk Allah, yang menghendaki Allah, insya Allah. Betapapun sekarang kita menganggap bahwa itu di awang-awang, tapi kalau Allah menghendaki nanti akan mudah. Ini harapan kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.